arrivando gli artisti, seguitemi! Eccoli! Salve, salve, salve. Bene sì, Rosario Albano mua, mua, e Paolo Albano. mua, mua. Allora, ragazzi, siete qui a Villa Grazie ai Cupido. ragazzi. Eh, vabbè, eh, Bella sta cosa. grazie. Ragazzi dentro, Ragazzi, lui- perlomeno vabbè, noi. Sembra, sembra. Lui- lui Quello è sì, giovane. dentro sì. Allora, tutto a posto, il Rosario. Natale è passato, tutto Le bene. feste sono terminate, ma l'armonia continua qui a Villa Rimane Cupido. sempre, ecco, certo. vogliamo dire subito ai nostri amici telespettatori cosa sei venuto a proporci oggi? Ma io propongo il brano in coppia con lui perché lo stiamo pubblicizzando, però ringraziando il Dio insomma sta ottenendo i primi riscontri perché lo stiamo ancora pubblicizzando. Gli autori sono Salvatore Strada e Rosario Albano, il brano si chiama, come si chiama il brano? Come si chiama il brano? Papà l'Alzheimer. L'amore fornuto. L'amore fornuto. L'amore fornuto gli arrangiamenti di Gianni Romano e ovviamente poi ci sarà una promozione ancora più ampia di questo brano, poi ci saranno due singoli suoi che usciranno quanto prima. Zitto papà, facciamo parlare a lui, dai, dai. i singoli sono i suoi, mica sono i tuoi. Allora Paoletto, ci vuoi un po' esternare questa bella cosa, questa bella novità? Allora, due singoli scritti da chi? Uno scritto da Salvatore Strada e Rosario Albano. Da Costino D'Alessio che è ripresa, è una cover, è una canzone che abbiamo rispolverato di un collega nostro che ovviamente di anni fa, però non sveliamo ancora perché si perde l'effetto, sì. sia del brano nuovo che E di quello basta, là e non svelare, sta zitto. Eh no, ovviamente Eh, zitto. si dice molte cose, si perde un fatto, Basta, insomma. ma poi deve parlare Paolo. Allora Paolo, Esattamente. a che punto eravamo rimasti? Eravamo rimasti alla canzone. Ai due singoli, ecco. Però c'è qualche cosa, ecco, che tu vuoi dire in questo momento? Ecco, la soddisfazione, questa bella cosa che hai fatto questa canzone a coppia con papà che vi sta regalando belle soddisfazioni, eh? Ti piace cantare tanto questa canzone che io sappia? Sì, e poi quando la canto mi emoziono. Si emoziona, eh beh, è una canzone emozionante, devo dire. Allora, però quest'oggi non la cantate dal vivo, bensì... Sì, manderemo il videoclip perché l'abbiamo da poco realizzato con i bravissimi Ciro Griego e Checco Danza, Oh, a cui che salutiamo mandiamo con un grosso affetto. abbraccio. E niente, mi auguro, cioè, auguro a tutti quanti voi ancora un 2016 alla grande perché siamo ai primi mesi dell'anno, spero che il Natale sia passato in ottimamente bene per tutti quanti voi. Un saluto sempre, un abbraccio ai nostri fratelli Marigliano che sempre alla grande, fanno Bacio questo Ezio a discorso Ciro Marigliano, da a molti tutto lo anni. staff. E a questo punto, prima di mandare il video, tu rimani qui a Villa Cupido, ti fai Certo. una chiacchierata con Vincenzo Come Ravo, no? il nostro direttore Mi di prendo scena. il caffè, Io invece mi Prepara il caffè, prepara io il invece caffè. mi prendo Paoletto e me lo porto con me a A visitare un po' Villa Cupido. Ciao Rosario, andiamo Paoletto, andiamo, lasciamo qua papà, andiamo, andiamo. Quando muori in vita qualcosa sbagliato succede e sto tempo cancelli i momenti più belli della ieri. Io ti giuro volessi restare, ma che se ne guerra si sto con mamma e non voglio capire sti cose e tu pigli con me. Mi voglio uscire ogni mattina con te in casa e ti voglio abbracciare quando torni distrutto e fatica. Ma basta una volta a settimana, i pezzi che bene non può regalare. Non so chissà chi cresce lontano senza il suo papà. C'è sta una ragione si mi sparata con mamma. L'amore è fornuto, solo bene mo ce sta. Non sbatte più cuore quando faccio amore. Non siamo innamorati come tanto tempo fa. So guai ancora che mi tu che già capi. Sta cosa mi uccide e solo a me mi fa soffrire. Non dormi più a notte, scetate t'aspetto. Ti pensi l'indolente che niente per te. Perché lui figlio è felice che mamma è copata. Io ti capisco ma forse rimane chissà, ma hai ragione. Mi faccio convincere il cuore che tu sei lontano. Niente male. Mi fa chiagnere ma che già fa questa situazione tra mamma e papà, ma tu sai che sei quella che a me mi dà forza 'e campà. Ce sta una ragione si mi sparetta con mamma, l'amore è fernuto, solo bene ma ci sta. Non sbatte più cuore quando faccio amore, non siamo innamorati come tanto tempo fa. So guaglione ancora, dimmi tu che già capi. Sta cosa m'accide e solo a me mi fa soffrire. Non dormo più a notte, scetato t'aspetto. Ti penso dint' letto chiagnendo per te. Perché lu figlio è felice che mamma è copata. Io ti capisco ma forse rimane chissà, ma hai ragione. Perché lu figlio è felice che mamma è copata. Io ti capisco ma forse rimane chissà, ma hai ragione.